Nos tin e proseso, diferente aspekto òf trayekto den e proseso di legalisashon di persona indokumentá na pais Aruba. Loke nos a konstatá den e proseso aki ta ku tin diferente persona ku a tòg inskribí òf a apliká, mihó dicho, pa e proseso di legalisashon. Nos ta yegando na e momento aki 5000, nos a kalkulá mas o ménos 5000. Nos a pas'é un tiki, pero nos ta kere ku na final probablemente nos yega den alrededor di 6000. Loke ta importante pa nos no pa solamente duna indikashon kuantu permiso a wòrdu pidí na e momento akinan, pasobra mi a bisa bo kaba nos a pasa 6000 den e trayekto di personanan indokumentá, òf nos a yega 5000, sòri, den e trayekto di persona indokumentá, pero si mi bai na e totalidat di permiso ku a wòrdu pidí e aña akinan, nos ta 1000 te na e momento aki ku nos ta na òktober, 1000, kasi 1000 petishon mas ku henter aña pasá. Ke men esaki ta nifiká tòg wèl un ku bisa dus un ta tin un nesesidat grandi i e medidanan ku nos a tuma ta tabata hustifiká. Banda di esei nos ta konstatá ku vários di e personanan ku a apliká ta repartí over di diferente nashonalidat i e ta keda dus e mesun trend ku nos a konosé semper, dus e parti mas grandi ta kolombiano, venezolano, dominikano i tambe haitiano i persona for di Ecuador. Esei ta e gruponan di mas grandi ku ta den e prosesonan di permiso den añanan aki. Esaki no ta permiso nesesariamente nobo, pero tur hende ku apliká pa un permiso ta verwerk den esaki. Esei ta e kategorianan ku nan ta representá. Loke nos a mira tambe ta ku den e proseso di e grupo di personanan ku por bini na remarke ora ku bai un permiso sin ku nan tin un dunador di trabou, bo ta haña un permiso pa un aña. E grupo ei a hasi hopi afspraken na kuminsamentu, pero den e luna di novèmber i desèmber tin hopi habrí ainda. E posibilidat ei tambe pa despues di sinku di atardi un hende por bai na Dimas i hasi un petishon òf a lo ménos haña e atenshon i e informashon ku nan tin mester. Pero esei ta bisando nos ku e ta mustrando ku nos ta yegando na e bisa mayoria di hendenan ku lo mester registrá. P'esei nos ta hasi un apelashon na tur hende ku den e momento aki ainda no por ta ta na informá di e programa òf ku no a hasi uso di e programa esei nan ta indokumentá pa nan hasi el ainda pasobra despues di desèmber 31 e oportunidat no ta ei mas. Si bo apliká promé ku desèmber 31 bo no ta nesesariamente mester risibí bo permiso promé ku desèmber pero a lo ménos bo mester ta den e sistema si registrá komo un persona ku a apliká pa un permiso. Dat gezegd hebbende, nos ta awor aki bisa na e punto kaminda ku nos a mira ku un 73% di e personanan ku a apliká pa un permiso e aña aki a haña sea un permiso òf un desishon riba su permiso. No por awor nenga tambe, pero 73% a wòrdu prosesá i a tin un kontesta. I tambe dus tin un grupo di esakinan ku probablemente lo mester bai den bezwaar. I tambe nos por konstatá ku mayoria di e, òf no no mayoria, pero e mayoria di e funshonnan ku a wòrdu puntrá e último periodo tabata dus inwonerdienstbode, schoonmaaksters, metselaars i kook, kòk, ku hende ku ta kushiná i assistant kok. Esei ta e kategoria mas grandi di permisonan ku nos a prosesá, òf a lo ménos nobo ku a wòrdu prosesá. Tin sierto permisonan ta tardando, tin un motibu? Si tin permisonan bo nos, manera bo mes ta mira nos tin hopi petishon, 1000 mas ku henter e aña di aña pasá. Pero loke bo ta mira tambe ta ku hopi permiso ta saliendo. Si nos a prosesá 73% kaba na e momento kisas ta nifiká ku e ta bayendo bo bisa akseptabel. Loke nos ta mira tambe ta ku tin personanan ku ta pidi un permiso wèliswaar pero no ta paga p'e. I despues nan ta reklamá ku e permiso no ta sali. Pero si bo no paga bo permiso e nunka ta bai sali. Men bo tin ku apliká, paga pa e permiso i e ora ku bo paga e ta kuminsá wòrdu prosesá. Tin tin kamindanan ku e nan ta tarda un tiki mas largu, pero no ta asina ei si ku e ta tardando mas. Loke ku nos a mira tambe ta ku tin algun petishon, nos ta risibí nan tambe, nos ta investigá kiko ta pasa. Hende ka pidi pa stempa pasá kaba un permiso i no hay kontesta. Tin bia e kontesta a bai pa nan pero nan por a duna un email adrès robes ke mi ta hopi bon pa bo pa bo mira revisá ora ku bo ta permiso ta tarda si bo tur bo dokumentonan òf tur bo informashonnan ta korekto i si esei ta korekto e ora ei bo por tuma kontakto ku ku e departamentonan pa mira dikon e ta pegá. Pero esei ta dos rasonnan ku nos ta mira ku ta kontribuí na e tardamentu. Tambe tin hende ku ta entregá petishonnan ku no ta kompleto esei tambe por duna un kontribushon na e kantidat di tempu ku e ta tarda pa nan wòrdu prosesá.